Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ey temaşevanê hêja. Xwedayê Teala nasîb ke îro we'z û sohbet û îrşada xwe mêl ser mevzûyeke pir muhîm bisekinînin ew jî eceba Nebî aleyhî selat we selam helal û heram kare deyne an nikare deyne. Xwedayê Teala heq û hiqûqeke wilo daye Pêxember aleyhî selat we selam nedayê. Sunneta Nebî aleyhî selat we selam di Îslamê de di kîjan derecê de ye eceba ew ji xeyrî metlûb wahî Di hukmê wê de yanî çunkî xeyrî metlûb wahî li gora Îmam Şafî rehîmullah Xwedayê Teala dibêje bi kitêbê yanî bi Qur'ana Qur'ana mubîn Qur'ana pîroz şandiye ew wêna bi dîsa bi devê Nebî aleyhîsselat weselam gihaye me piştî wênakê Xwedayê Teala meselê dî yanî şerî di heqê şerîatê de hukum û ehkam û fiqh û şerîat û û jînkar jîn jîndaya însan Di heqê wê de jî xeyrî metlû wehyê em dibêjin Cebraîl eleyhîsselam xewnê salih bi wî şeklî wehyî ji Nebî eleyhîsselat weselam re hatiye nehatiye me ser wênakê biştexilin. Çunke îro axir zeman e însan ne wextê ku ev sosyal medya derketiye însan ne pir yanî ne li gora Quran û Sunnetê heya xwe heyata xwe dijînin welakî neyartiya Quran û Sunnetê bi Îslamê dikin. Di heqê wa însana dijî em dixwazin biçek îxtara bikin ku Misliman heya wî jê hebe. Û em ê vê jî bêjin, Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de, di Necm sûresî de behsa Îsra Mîracê dike, dibê Nebî eleyhîsselatu weselam tiştekî ji hewa xwe nasteqle yan ji nefsa xwe nabêje, wî çi we'z û nesîhetê û emir li we kiriye di heqê Qur'ana Mubîn de welewkî bi devê xwe xeber daye, ew îlle wahye dibêje, heta ayetî kerîme Necm sûresî yek 5 weha dibêje, Wennecmî îze hewe. Dibêje wextê ku stêreke ditemire yanî hûn dadibe Xweda qesem lê dike. Dibê qesem li wê stêrka ku hûn dadibe. Ma dalla sahibukum we ma gawa. Hevalê we hevalê we hogurê we Muhammed aleyhisselatü vesselam ji rêya heq derneket. Û ji rê û nefsa wî jî xalib lê derneket dibêje. We ma yentiqu anil hewa dibê ew tiştê ku we'z li we kiriye bi we re diştexile û xeber dide we. În huwe îlle wehy yuha, ew ne ji hewa xwe ye, ne ji nefsa xwe ye, îlle wehya Xwedayê Teala, ellemehu şedîdul quwe, dibê ew Rebbekî pir ezîm, pir bi qewîn û ji ev îlim û ev ev tiştê ku Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem ji we re xeber dide û ji we re we'z dike ew tev ji nezdê Rebbil Alemîn e dibêje. Ev ayetî kerîme Muhammed aleyhisselatü vesselam her çi xeber bide, çi we'z û nesîhet kiribe ew îlle wehy ye. Û Hezretî Muhammed aleyhîsselat weselam ji nefsa xwe ji heva xwe naştexile û en mesela muhîm Pêxember aleyhîsselat weselam Hezretî Muhammed aleyhîsselat weselam helal û heram kare deyne an nikare. Îca di heqê wê nake di Eraf suresî 157 de wiha dibêje Estaizu billah الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذين يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمروهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويداع عنهم إصراهم وأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا نور الذين الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. دبێژە ئەو کەسێ گۆل خدای تعالی تەورات و زەبور ژوارە شاندیە وانێ گۆ تەورات و ئینجیل بۆوان هاتیە نویساندن دبێ دوێ تەورات و ئینجیلێ دە وانا وەسفێ وی پێخەمبەری وی ڕەسوول وی نەبی وەها دیتنە ئەو پێخەمبەر ئێ گۆ تابعێ وی پێخەمبەری دبن ئیمان لێ تینن ئۆلکاریای ناکێ دکن و دبنە هۆگرێ دعواوی و دینی ناکێ ئەو ئینسان دبێژە ئەمرێ بی مەعروف نەهی عەنی مونکەر ئەو ڕەسوول و نەبیل وان دکە و پەیرە ئەو ئەو ڕەسوول تشتێ گۆ پاقژن و پاقن و زەلالن وان حەلال دکە تشتێ گۆ پیسن و قرێژن و فەیدە نادە ئینسان وان حەرام دکە و دبێ زنجیرێ ستویانە کێ قەیدێ وانە کێ تەوا دشکینە و داڤیژە یانی وانش بن بیدعات و خورافا و تەحریفاتا ئینجیل و تەوراتێ خەلاس دکە و دبێ ئەو پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام وا کەسێ گۆ باوەریا ئیمانێ لێ ئانینە وانە حورمەت لێ دکن و ئالیکاریاوی دکن و پێرە ئەو نورا گۆ پێرە یانی قورعانا پیرۆز ئەو ژی چ دبن تەف تابعێ وێ دبن وێ وێ کتابا موبین دبن. Xwedayê Teala dibê îşte ewa ew kes wanê ku yanî tabî Muhammed aleyhîsselat weselam bûne û ku pêxember aleyhîsselat weselam ji tiştekî re bê heram ew heram qebûl bikin û ji tiştekî re bê helal ku ew ji wê helal qebûl bikin ew însan îlle wê xelasiya wana kê heye çunkî di ayetê de ulaike humul muflihun ewanê xelas bibin azad bibin wê paşiya paşi Rabbil alemîn Huriyeta wana kê, azadiya wana kê bide wana kê, sebebê wê nake çi ye? Bela ku îteata wî Resûl û Nebî dikin û jê hes dikin, hurmet lê dikin, guhdariya wî dikin ku tiştekî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam welew kî ji Quranê ayetek, welew kî ji xeyrî metlû wahî sunnetek bigihê wa mumîna, wa muslimana, dibêjin kî semî'na we ete'na. Ji bo wilo Xwedayê Teala dibe ê ku wilo bin îlê wê xelasiya wana kê mutlaq be. Di ayeteke dî de jî te dît gotin û we'za me ser Hecaba Pêxember eleyhîsselatu wesselam kare helal deyne heram tiştekî bike helal weya tiştekî bike heram. Weke ku ev ayeta ku Eref suresî 157 de me bihîst me guhdarî daye ku Xwedayê Teala ew yetkî daye wî Muhammed eleyhîsselatu wesselam. Ew Muhammed eleyhîsselatu wesselam weke ku zindiqin in wilo îddia dikin bi sadece işte mektûbekê veya rîsalakê ji te re tîne lê tu wesfî nake tune ew gotin xelet e, virr e, îftira ye. Îlle Pêxember eleyhîsselatu wesselam çi bêje helal helal e, çi bêje heram heram e welew kî di Qur'ana mubîn de hebe welew kî tune be ferq nîne. Heta di ayeteke dî de Tewbe 29 de weha dibêje Estaizu billah Qatilul lezîne la yu'minûne billahî ve la bil yewmil âxiri ve la yuharrimûne mâ haramallahu ve rasûluhu ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون دبيجة خدای تعالى استعيذ بالله او کسی گو ما کتاب دانانه که تورات و انجیل دیسا بحثا یهو جهو و فلهات که خدای تعالى دبيجة eğer go imanê bi Xwedayê Teala û roja qiyametê û xeybê bînin ê go neynin eğer insanê go Xwedayê Teala û Resulî tiştek kiribe heram go wê heram nebînin û heq dîn ew e go Nebî aleyhî selat weselam ji tiştekî re bêje ew heram e gereke însanekî ehl îman be ew heram e û dibêje ew heq e heq dînê esil ew e dînul mubîn ew e dînul eslî ew e û dibê heta ku stûxwar bibin û rezîl û risvay bin bi destê xwe cîziyê bidin xwe ware çi bikin herbê bikin. Xwedayê Teala dibêje Tewbe 29 de. Yanî قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ويحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون الدين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عياد وهم صاغرون دبجا حتى قرزيل ورصفاي ببن وبزلتك جزية بدنا وان خداية تعالى ببوار شرقن. ايرجو ببن مؤمن ومسلمان يعني وكا نبي عليه الصلاة والسلام شرط يد بأمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. دبجا خداية تعالى أمر دايما جواز بإنسان را حربكن حتى جو بيجن بش خداية تعالى بيفت الرب إله ايجو مع فران ديتنا ومحمد رسول هناك وبشتي هناك ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة. بيرج الميجا خو بكن وزكاة خو بدن. فإذا فعلوا ذلك عثام مني ودماءهم وأموالهم بحسابهم على الله تعالى بيجا. إجاد فردج عين آيات دوي معنى ده نبي عليه الصلاة والسلام دراد بيجا أو رسول ونبي sorumluluk mesuliyeti ser çiye ser gu harbe kafir arabika بجهوی arabika بنصرانی arabika بفلا arabika بإزيدي arabika بزردوش arabika حتى جو إيمان بخدای تعالى بين بيجن بحزت محمد عليه الصلاة والسلام ورب العالمين. حلال وحرام داتينين از حكم قانون عن قبول كم اي ديجيتال باطلا در نزد رب العالمين حكم حتى ولو قبول نك أو إنسان راح حرب فرزة وجائزة. حتى ضد حديث الشريف النبي عليه الصلاة والسلام بجائي أو رجا قيامتي بري قيامتي وهناك إنسان دارين و بالا خو بدنا سر كرسي خو لنكك بج بابج نسر لنكك بايري بيجن ولا ما القرآن ده تشديتي أو جمار حلال كريا حلالة وش حرام كريا حرامة. دبي ها دبي ها بيتفق ايرجو ناسك من وسنتك بقي هو ساقنها نبيجن أزفي قبول ناكم اف حكم ناكي نمشروع تشتكي ولو نبيجن. جد بجا أبو رافي رضي الله عنه آزاد عبدي آزادية آزاد كريا. دبجا كي نافي أسلم دبجا نبي عليه الصلاة والسلام ها قوتيا دبي ساقنها ساقن. Yek ji we ser kursiyê xwe erîke, bi erebî erîke, ser kursiyê xwe rûniştiye û pişta xwe dayê û wextê ku emrekî min, sunneteke min, naseke min gihayî nakê û yanî helal û heram min tiştek kiribû heram veya min tiştek kiribû helal ku gihayî veya min tiştek yasak kiriye, memnû kiriye, men'a wê ji însana jê kiriye ku di wê xisûsê de bêje Ez vê nizanim. Çi di Qur'ana Mubîn de hebe ez wê qebûl dikim, ez tabîî me lê sunnet qebûl nakim. Bere nebêje Nebî aleyhîsselatu wesselam çunkî dibêje Xwedayê Teala bi mislê wê nakê ji min re çi kiriye, wahî aniye, ew jî mutlaq e. Nebî aleyhîsselatu wesselam nîtekîm di ayeteke dî de jî wiha dibêje, di heqê çi de? Di heqê îtaata Xwedê û Resûlî nake. Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de Esteîzû billeh dibêje kî, Ya eyyuhellezîne âmenû lâ tuqiddu lâ tuqeddîmû beyne yedîyallâhi ve rasûlihî vettequllâhe innallâhe semî'un alîm. Dibêje ey ew kesê ku îman bi Xwedayê Teala anîne dibê dengê xwe nexine pêşiya dengê Hezretî Muhammed aleyhî selat we selam û Xwedayê Teala. Yanî mana wê ev e, mana vê ayetê Dibêje wextê ku Resûlê Xweda tiştek got ne bê ama, ne bê ne wilo ye. Îlle bêjin bê semî'na we eta'na. Hate guhê me, me bihîst kir û ya Resûlullah em îtaatê lê dikin, em biya te dikin, em em ji emriya te dernayên, gerek e wilo bêje. Ji bo lo di ayet-i kerîme de dibêje wextê ku Xwedayê Teala û Resûlê wî nakê tiştek gotin dibê bi gotinê xwe, bi dengê xwe û sewtê xwe nekevine pêşanekê û ji Xwedayê Teala bitirsin. Çun Çima? Çunkî Xwedayê Teala hem dibihîze û hem însana her tiştê wan zana bi xeybê wan, bi dilê wan, bi dilê wan, tiştê ku di dilê xwe de dinuxumînin, veçêrtin, heta wînakê bi her tiştî jane. Ev îxtareke ji Rebbil Alemîn e. Dibêje gereka Misliman çi bi nebe, gereka Misliman nekeve muxalefetî Resûlê Xweda neke, muxalefetê Xwedayê Teala û Resûlê nake neke dibêje. Nîtekim di heqa sûresê de jî Xwedayê Teala di heqê Muhammed aleyhî selat we selam dibêje, ew Muhammed ji nefsa xwe nikare tiştekî bêje. Ew bêje ev helal e veya ew heram e, îlle wahya Xwedayê Teala ye, çimkî ew nikare ji nefsa xwe, ji hewa xwe tiştekî têxe vî dînê mubîn. Heta Esteîzû bîllah ayet-î kerîme de jî wiha dibêje, Wela bi qewlîn kahînîn dibe ev gotin ne gotina kahînekî ye. Qelîlen la tezekkerûn çiqa hûn kêm tewekkul dikin, fehm dikin. Tenzîlu min Rabbîl alemîn ev tiştê ku hatiye ji wî Nebî aleyhî selat we selam Ew tev ji nezda Rabbul Alemîn in. Welew teqewwel aleyna ba'del eqawîl. Eger ku ew pêxember Nebî aleyhî selat we selam îsnadek bi virtê û ji nefsa xwe îsnadê Xwedayê Teala kiribûna la exedna mînhu bîl yemîn dibê wellahî bîllahî tallahî dibê me bi qudreta xwe bi quwet û heşyeta xwe em ê wî jî bigirin. Thumme leqata'na minhu we Tîn dibêje, Em ê peyre bi şah damariyayê bigirin û em ê jêkin, qut bikin. Yanî Xwedayê Teala ti Resûl û Nebîn, zatenî wesfê wan e. Wesfê wan çi ye? El-Emîn, Muhammed aleyhî selatû weselam. Pekî ev wesf kî dayê? Muşrîkê Mekkê danê. Neyarê wî nakê gotine El-Emîn Muhammed. Bela ku însanekî dirûst bû virina dikir. Ji însana re ê ku vira neke wê di heqê Rebbê xwe de vira bike. Heta Kîsra Jê re wiha dibêje ji Ebû Sufyan re dibe însanekî ku ji miletê xwe re ji însanê xwe re viraneke ew ê nişkeke ve derê bêje bê ma ji Rebbêl Alemîn wehyê distînim. Dibe ev ne îşekî ku eqil bigire qebûl bike. Îşte Xwedayê Teala jî dibêje Thumme leqata'na minhu wettîn dibêje peyre mê bi şah damariyayê bigirin mê qut bikin jêkin fema minkum min ehadin anhul hacizîn. Hûn kesek jî ev ceza û ezabê ku em bidinê kesek quwet û taqatayî tune ku defayê bike. Yanî Hezretî Muhammed aleyhî selat we selam ji nefsa xwe û ji dilê xwe tiştek di heqê Rebbil Alemîn de negotiye. Ê ku tiştekî wilo bêje yanî îftirake pir mezin davîje Hezretî Muhammed aleyhî selat we selam. Cana ev profesor û doktorê wele xeyrî îslamî vanê ku îlahiyat û mîlahiyatana Ji te di heqê Nebî aleyhîsselat weselam bi zanê xwe û bê bela ku tam îman bi Xwedê û Resûlî neanîne bi zanekê tişt nadibêjin ya. Ji te ev ayetî kerîme ev heqa sûresî heta 47. Di ayetî kerîme de açiq we mutlaq Xwedayê Teala dibêje, Ew Muhammed nikare ji nefsa xwe tiştekî vê têxe vî dînî, ne helal û ne heram. Wî na çi gotibe helal e, di ba Rebbil Alemîn de jî helal e, ku ji çi re gotibe heram e, ew di nezda Rebbil Alemîn de jî heram e. Ji bo lo Quran tenê ji me re ne bes e, îlle sunneta wî jî lazim e. Wextê ku Nebî aleyhîsselat weselam, Allahu alem, di weda hecî de 120,000 sehabe mewcûd in, di heca weda de dibêje ez du tişta ji we re seqîleyn dibêje ez du giraniyê ji we re dihêlêm, wextê ku win xwe bi wan bigirin û li goraynakê heyata xwe bijînin û tetbîqa wan bikin, îlle xelasî û azadî li vê dinyayê û li axîretê ji we re heye. Dibêje yek kitêba kitêba pîroz Qur'ana Mubîn e û yek jî sunneta min e dibêje. Sunneta wî çi ye? Çawa heyata xwe îdame kiriye, çawa heyata xwe domîne, ew ê nare dibêjin sunnet. Yanî çawa zewcê îşî nake, karê îbadet û taatî nake, nesîhet û we'zî nake, tev sunnet in. Sunneta Muhammed aleyhîsselatu weselam Xwedayê Teala açiq we net olarak dibêje wextê ku me wahî ji însan re neşand, ew însan nikarin çi bikin, li gora nefsa xwe tişt nabêjin. Heta Nûr suresî 51 de Estaizu billah Xwedayê Teala wiha dibêje إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا أولئك هم المفلحون. دبيجا دبي خدای تعالى وقتی گو اختلاف کتنا مؤمنه و حقی وی گو دعوت وان به دعوت چه دعوت کرنا با خدای و رسولی ناکه گو حقی وی مسئله حکم بده دبي او کسی گو مؤمنن و امام خدای تعالى نه گوتنا وان قول وان وهايا سمعنا وأطعنا ما هات مبهيست وام اتعاتكن ما هات جهما مبهيست لأم إتعاتكن أم بأمر يا ربي خناكن. آيات كريمة وهات بيش دمك إتعاتا محمد عليه الصلاة والسلام فرزة أو بيخمبر حلال وحرام قال دينا. وقت قوش تشتكي لكو حلال حلالة قوش تشتكي لكو حرام حرامة. كزك نكار بيا رسول الله صلى الله عليه وسلم. دسر عمرينا كي وفاة ايدا 1405 كسور سنة درباس بويا. و أو تشتكو دبيجة باكي تحريف بونا. خدای تعالى إن أنزلناه ذكرى دبيجة محقق أو ذكر ما تكريا شاندية و ايجو دبي لحافظون ايجو محافظة شبكة أمن. خدای تعالى ذكر صاد جنة قرآن مبينة سنة محمد عليه الصلاة والسلام جي. وصار مسلمان فرزقو اتعاطى نبي عليه الصلاة والسلام بكن. اتعاطى رسول خدای أنجغ ب اتعاطى سنة ويا أنجغ اتعاطى قد حقي سيرته وعظ و نصيحات و شیرت گو صحابه کرنا و تابعین و اتباع و تابعین جخصنا کتابا پرتوکا تجه کرنا و حتی ایرو جهاتنا انجاق اموان بخوینن اموان یا بنویسینن وان بخوین و پیرجیت قلبی خوده چه بکن بنخمینن و اطاعتو باوریا خلوان بکن انجاق امولو آزاد ببن آفراندی ببن انجاق امولو سرفراز ببن. اجا خدای تعالی حكم نبي عليه الصلاة والسلام لدبش أو محمد عليه الصلاة والسلام وقتی گوتش تا گوتن ارتغ إنسان كي مؤمن را اتراز نينه اتراز نجايزة. حتى نبي عليه الصلاة والسلام حتى أزي في چیروکا في آية نزول سببيا في آية كيجان آية نور اللي بينجو يكيج استقازم بيجم إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا أولئك هم المفلحون. حقيقة في آية يعني أف آية معناها كيتشيا وقت يقول خدای تعالى ورسوله ناكي بانجي مسلمان جبو اختلافنا وانا كي راكن بانجي وانا كي كنت بإنسان مؤمن جير قوتنا هناك قولينا كي خبردانا هناك سمعنا وأطعنا ما هاتا قهم بهيست وازيتعاتكم تبجن كي اف نزولا في آياتي نور سورة بينجو يكادت حقي بشر دته بشر ويكي جهو زانن چيه جهو يهودية دبيكي جهود سر مسلاك عرازي يعني عرض دناواند اختلافك چه السر بيناكي اي جهود بجوار مهرن با پیغمبريت محمد عليه الصلاة والسلام او جنب دب اي منافق شد بجا كي بشر دبجام هنا با قاب بن اشرف ادبي تمام پیشی چنا با قاب بن اشرف قاب بن اشرف حق ده اي جهو پیره دبجا قردشن او اینا بلات يهودي جهوية يهودية. Hevaltiya te dike em hene ba Muhammed aleyhissalatu vesselam. Pêşî tercîha ji kafira dike, ji kafira dike, ji cihûya dike. Peyre têne ba Nebî aleyhissalatu vesselam mesele îzahê Resulullah aleyhissalatu vesselam dikin. Resulullah sallallahu aleyhi vesselam jî heq dide ê cihû. Piştî wê nake dibe wela Muhammed rast naştexla wê tadêl me bike, zulmêl me dike. Em hene ba Ömer, Ömerê Farûq. Îca ser wê nake çûne ba Hezretî Ömer. Hezretî Ömer dibe xêr e hûn hatine çi? Ê cihû dest bi gotinê dike dibe ya Ömer. Dibe wela dibe ev bişir dibe nava min û wî de ser erdekî problem heye, di nav me de erezek heye. Dibe em çûne ba Qapî Neşref, Qapî Neşref heq dam. Em piştî wêna çûne ba Muhammed aleyhissalatü vesselam, Muhammed aleyhissalatü vesselam heq dam û got ku ya Muhammed ne adil e, Muhammed Yani aliyê te digire ji bo em here bi Ömer, Hezretî Ömer. Dibe Hezretî Ömer dibe rast e ê munafiq jî dibe belê wilo ye. Dibe bisekine dibe vê gazê hukmê xwe bide. Diçe li hundir û şûrê xwe dikişîne, şûrê tûj dikişîne û tê şûrekî serî wî dixe, serî wî difirîne. Û dibêje kî êgo hukmê Resûlê Xweda ne be ne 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 nexweşnût bibe Yanî qebûl neke û îtirazê lê bike encax hukmê Umer jî ev e dibêje li ser wênakeyê Nûr sûresî 51 ayet nazîl dibe. Ji bo li Umer el Farûq yanî ê ku heqê ji batilê ew dike yanî nava wan ferqê dixe mana wê ne ew e. Îca piştî wê meselê Xwedayê Teala bi emrê Cibrîlê Emîn yanî bi wesîla Cibrîlê Emîn got ku Umer arti Umerê Farûq e Heqê ji batilê ferqê dixe navê, heq û batilê ji hevdî dûr dike, ji ew nav ji wê rojê heta îro ji Umer el Farûq olarak gihaye me. Û ayetî kerîme Ehzab 36 de ji Xwedayê Teala Esteîzû bîllah wiha dibêje, Ve ma kânel mu'mînî ve lâ mu'mînâtîn izâ qadallahu ve rasûluhu emren en yekûne lehumul xiyarâtu min emrihim ve men ye'asillahe ve rasûlehu feqed dalle dalalen mubîne. Dibêje wextê ku hukmek Xwedê û Resûlî nake hukme dan ê ku bawerî li wî wê kitêba mubîn pirtûka pîroz Qur'ana mubîn aniye jê re ferz e ku hem jin be û mêr be ku îtaata Xwedê û Resûlî nake bike û tercîhekê neke. Dibê kî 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 îsyana Muhammed aleyhî selat û Xwedaya Teala û Resûlî bike muheqeq ketine dalaleteke pir kûr. Ketine nav sapiqlixekê, nav rezîltiyekê, nav tarîtiyeke pir kûr. Ehzab suresî 36 de wiha dibêje. Yanî Xwedayê Teala dibêje însanek wextê ku îtiraz Xwedê û Resûlî bike û peyre îsyana Xwedê û Resûlî bike. Wextê ku Muhammed aleyhissalat weselam emrek da ku Îslam ev e ku însanek îtiraz bike û qebûl neke di heqê wê de îşte ev ayetî kerîme Ehzab 36 de Xwedayê Teala wiha dibêje ew însan di sapixe di dalaletê de ye di nav di nav zulm û tarîtiyeke pir kûr de ye û ancak helakbûnayî pêvtir tiştek tune ji bo lê îtaata Muhammed aleyhî selat we selam ser me ferz e û heta ayetî kerîme özellikle wê dibêje wel mu'mîn wel mu'mînatîn îza qadallahu we rasuluhu wextê ku bak newanakê bê werine îtaata Xweda û Resûlî nakê jin û mêr mumîn ew kesên kesinlikle îtiraz nakin û îtaatê dikin ji wextê ku îtaat îtaat nekin îtiraz bikin ne mumîn in ancak fasix in ancak kafir in ancak munafiq in başka ne tiştek in. Nitekim Nebî aleyhissalat vesselam Heşr hefta de wiha dibêje Xwedayê Teala. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب وقتی رسول الله صلى الله عليه وسلم تشتك داوة rajne yani tiştek ji we re helal kir bêje bê helal e hîç tereddut nekin hîç îtiraz nekin hemen xwe pê bigirin wextê ku Nebî aleyhisselat weselam men'a tiştekî ji we kir xwe jê dûr bisekinin dib Xwedaya Teala wetequllah ji Xweda bitirsin innallahe şedîdul iqab Xwedaya Teala ezabî saf çetîn e û saf giran e û saf yani na nayê hesabê yani ezabekî wilo mezin Tîne serê însana û di vî şeklî de jî çi dike? Men'a me ji wê dike, Xwedayê Teala di wextê ku Resûlî nake, Resûlê Xwedayê Teala emre kir, gereke Misliman îtaetê bike. Di ayetekê de jî dibêje, ê ku îtaeta Xweda, Resûlê Xwedayê Teala bike, yanî biya Muhammed aleyhîsselat weselam bike. Wextê ku Resûlullah aleyhîsselat weselam got ev helal e tê bê semî'na we ete'na, got bê ev heram e tê bê semî'na we ete'na, ew însan. Xwedayê Teala jê razî ye. Lê wextê ku însanek biya pêxember aleyhisselatü vesselam neke li gora nefsa xwe hewa xwe li gora yanî tatmîna dunya xwe bike hinganê ji ew incaq dalalet jê re meşhûr e. Nîsa di ayeta 80 de wiha dibêje estaizu billah me yuti'ir rasule feqed ata'allah ve men tewella fema erselnake aleyhim hafiza. Kî îtaata Resûlê Xwedayê Teala bike, îtaata wî mutlaq ji Xwedayê Teala ye û kî jî berê xwe jê biguhore û li pey nefsa xwe û egoya xwe baz de, Xwedayê Teala dibê ya Muhammed aleyhisselatu vesselam me te jê re bekçî, me te jê re şurtî, Me wesfek û ewkek nedaye te. Sadece tu memûrê teblîxê ye, tu wahyê û sunnetê te îlanî wan dike, ê ku biya te bikin ew ê xelas bin, ê ku pişta xwe li te bizîvirîn ew ê helaq bibin, ew ê îlle herne dojê. Elî Îmran 132 de jî estaizu billah Xwedayê Teala behsa îtaata Muhammed aleyhisselatu vesselam dike. Çima em veqa ayeta dixwînin tu dî tunek însanan dibêje ya Quran apacixa îzahê naxwaze. Xwe Hezretî Muhammed aleyhisselatu vesselam wefat kiriye artık îtaata wî ne lazim e. Tiştê wilo dibêjin. Ê Xwedayê Teala jî di Qur'ana Mubîn de 200 kusur ayet de dibe etî'ullah ve resuluhu. Dibe îtaata Xwedê û Resulî wî bikin. Ê wextê ku îtaata Xwedê û Resulî ferz be ser me. Ê pekî Muhammed aleyhisselatu vesselam ji perî 1450 sal berê wefat kiriye. Em ê bi çi îtaata Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bikin? Wextê ku însanek bêje bêya bi Qur'anê, o zaman Xwedayê Teala çima bêje bê îtaata min bikin, îtaata min bikin. Du cara îtaata telkîna xwe bike. Ama hûn birênên ayraçek heye dibêje etî'ullah ve resuluhu. Dibê îtaata Xwedê û Resulî nakê bikin. Ji xwe zatî îtaata Xwedayê Teala bi Qur'ana mubîn e. Pekî îtaata Nebî aleyhisselatü vesselam bi çi ew ji bi sunneta Nebî ye. Cejbolo ve etî'ullah ve resule Le'allekum turhamûn, Dibêje îtaata Xwedê û Resûlî bikin ku Xwedayê Teala merhametê ser we bike, gunhê we ef bike, we li paqij bike. Di ayeteke dî de jî dibê Qul în kuntum tuhibbûnallahe fettebi'ûnî yuhbibkumullah ve yexfir lekum zunûbekum wellahum gafûrûr rehîm. Dibêje bê bêje ya Muhammed ji ware ji kî re? Wanê got La îlahe îllallah Muhammed Resûlullah gotine ji ware bêje dibêje Ê ku ji Xwedayê Teala hez dikin û îdda ke wan heye ji wan re bêje. Fêga em ji Xwedayê Teala hez dikin. Em baweriya me pê heye. Çima? Em zanin ku Rebbê me rizqê me dide me, nanê me dide me, ji me tinebûnê aniye hebûnê, şeref û îzzetek daye me, wesf û xweşikiyek daye me. Me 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 afirandiye ama bi afirandineke pir mezin. Me kiriye temamê mezinê alemê. Me kiriye eşref, me kiriye xelîfê xwe ser wê alemê. Ji bo lo Rabbê me îzzeteke pir mezin daye me. Yalnız tedê Tîn suresî de dibê Wettînî wezzeytûnî wettûrî sînî ve haze beledul emîn leqed xeleqnel însanu fî ehsenî teqwîm thumme redetnahu esfele safilîn. Dibê me însan di yanî sifatekî pir xweşik me xuliqandiye. Me şeref dayê, me îzzet dayê, me mezintî dayê. Peyre hinek ji wan eklê xwe dikine esfele safilîn ji heywana. Ji heywana ji hova pîstir xwe dikin. Yanî bi îsyan û masiyet û heram û qûnekî û rezîltî û lûtîtî û tiştekê batil xwe ji heywana jî pîstir dikin. Ayet-i Kerîme wiha dibêje. Îca Nebî aleyhisselatü vesselam Xwedayê Teala li ser navî diştoxle dibê Qul în kuntum tuhibbunallâhe fettebi'ûnî Bêje wana ke êrm ji Xwedayê Teala hez bikin îtaata min bikin. Yuhbibkumullah ve yexfir lekum hinganê Xwedayê Teala ji we hez bike û gunhê we ef bike û açık ve net olarak sebebê efa me ille itaata Muhammed aleyhi selat ve selam fettebi'uni tabi'î wî bibin yanî li pey wî herin riya wî bimeşînin sunneta wî teqrîr bikin di heyata xwe de bijînin dibêje Xwedayê Teala. Ey temaşewanê hêja demekî Qur'ana Mubîn îtaata Muhammed aleyhisselatü vesselam emir dide. Eynî keza demekî Muhammed aleyhisselatü vesselam tiştekî helal bibîne helal e, tiştekî re heram e heram e û em sunneta Muhammed aleyhisselatü vesselam bin nîze meselê got Qur'an û sunnetê Qur'ana Mubîn de tune sunneta wî de hene. Heta te dît em kurmanc Kurd miletê Kurd em giş şehfî ne. Li gora Îmam Şehfî rahimullah dibêje Xwedayê Teala her tiştê xwe bi wahiyê şandiye ji me re dibêjin ya îmam dê filan mesele di Qur'ana mubîn de tune ê dibê Xwedayê Teala negotiye di Qur'anê de kusur kusur ayeta de etî'ullah ve resûlû. Îşte em îtaata Xwedê dikin Qur'ana wî dimêzin wextê ku em tê de nabînin peygamberê xwe berê xwe didine Muhammed aleyhisselatü vesselam ew jî çi bêje em rajinê çi men'a çi ji me kiriye em xwe jê dûr dikin. Wilo dibêje yanî îteata Quran mubîn, Qurana mubîn çiqa muteber be, çiqa lazim be, çiqa ferz be, suneta Muhammed aleyhisselatü vesselam jî ewqa muteber û ferz e. Yanî weke ku me ji dersa xwe ev we'z û nesîhetê ku me vêga li hevdî kiriye me çi jê fehm kir? Weke ku me fehm kiriye demekî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem helal û heram dibêje ev helal e û dibêje ev heram e û Müslüman jî mecbûr in wê qoniyê de îteata Xwedayê Teala bikin. Evet, ayet-i kerîmake de jî Xwedayê Teala wiha dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû etî'ullah ve rasûluhu ve la tewellew anhu ve entum tesme'ûn dibêje. Ey ew kesê ku îman bi Xwedayê Teala anîne îtaata Xwedê û Resûlî bikin, yanî ev wehî gihaye we, di guhê we de cîdîtiye. Piştî vê gotinê saqin berê xwe ji Xweda nezîvirin, ji Resûlî nezîvirin, wellahî hûn ê helaq bibin dibêje. Îca ey temaşewanê hêja, te dît weke ku me we'z û nesihetê xwe li hevdî kirin, çar tene wesfê pêxember û Resûl û nebiya hene, çar heb gorevê wan hene, yek teblîg e, ye tebyîn e, ye teşrî ye û yek jî temsîl e. Nebî aleyhîsselat weselam yetkiyayî temsîlê heye. Ewîna en nimûna rind e. Ji Hezretî Eyşe walida me pirs kirine gotine Resûlullah sallallahu aleyhi weselem ehlaqî ça ye gotiye ewîna Qur'aneke ku dimeşe. Qur'ane dimeşe dibêje yani tamamen nimûna Qur'anê dibêje. Eynî keza di Qur'ana mubîn de ayet-i kerîme birênin me Araf suresi 157. ayetê de Ye'muruhum bil ma'ruf ve yenhahum anil munkeri ve yuhillu lehumul tayyibat ve yuharrimu aleyhimul xebaîth dibêje ew pêxember resûl emrê bîn me'ruf û nehî anil munker dike û tiştê ku paqij in û zelal in xweş in jî helal dike û tiştê ku necis in pîs in jî heram dike ev yetkiyayê heye ew jî jê dibêjin teşrî qanûn qoymaq helal û heram belirlemek olarak tarîf dikin. Û tebyîn te dît beyana Qur'anê dike, mesela ayetek nazil dibe, sehabe dibê ya Resulallah Xwedayê Teala di vê ayetê de çi dibêje ew jî îzaha wê dike. Bêgoman îro hinek însan hene weke Mustafa Îslamoglu dibê ya Qur'an besî me ye. Qur'an besî te axa em te 60 kitab yaz kirine, te 100 kitab yaz kiriye. Hanî Qur'an besî me bû, ê Qur'an besî me be çima kitaba yaz dike? Eğer Qur'an ne besî me be Hezretî Muhammed aleyhîsselatu weselam ew qas sunnet û nasî heye tu neyartiya wê dike, tu dijmintiya wê dike, tu wê qebûl nake, tu dibêje ya Resulullah sallallahu aleyhi weselam esteîzû bile bêguman mekteb nexwendiye, xwendina wî tune û nikare îzaha Qur'anê bike lê ez profesor im, min xwendiye, medrese xwendiye, min unîversîte xwendiye, ez wilo me, wilo me, wilo me, ez jê baştir im, jê çêtir im. Yanî tabîrî caîze eğer ku Tebyîn wesfî ji bo pêxembera hebe, ji bo wan tune be ji bo me heye dibêje. Tîne ser wê nake ev jî sapixtiyek e û dalaleteke pir mezin e. Ji bo lê temaşewanê hêja gerek em bê ti wextî ji bîr nekin wextê ku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem xeyrî metlû wahî de got ev heram e heram e ku helal e helal e kese gerek îtiraz lê neke. Çimkî Xwedayê Teala me ji bo îbadet û teatê xuliqandiye. Di ayetê de jî dibêje Wa ma xeleqtul cinne wel înse ille liya'budun Me cin û însan xuliqandin ji bona ku îbadet û teatê û bikin ji kî re? Ji Rebbil Alemîn re. Ê Xwedayê Teala jî ew qa Resûl Nebîn ji bona ku em îtaat û teata îtaat jî û îbadeta wî jî bîne cî me xuliqandiye. Gerek em jî wê wesfî bîne cî û em îtiraz nekin. Xwedê ji we temam e, Xwedayê Teala ji me temam e Mislimanan razî be. İlahi salli ve selim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecmaîn ve şuhedai ve salihin. Lillahi Teala el.